Situ. Wah, wénten ayam betutu. Bia misi sambel tabia. Cicing tu si. Berarti dagang kuluk di Beringkit tu nak uling Batukaru, uling Batu. Ya Allah, ngajar nak belog benar, boké gagal, ben ibu-ibu, tim sukses kayak. Yén makeneh ngaé ujan angin di darat ini ngacak cek ujan angin. Yén makeneh sukses, ini ngacak. Encang lambat mai musbah. Kok gagal baru musbah mai. Ida Betara kéné, "Kamu terlambat, Nak." Langsung cak kéné, "Keponakanku." Ratu sing cocok kéné ci sing lakurenan. Ulu adi upak jani. Ulu adi upak. Ulu adi upak. Ale, ale. Tunang, Dik, suara apa kalah? Bes keras suara tu, kalah di balik bin bang suara tu. Nang kalah, yo ngigel payu gitu. Udah kedék, Bu, ngenah aja, Bu, kedék, Bu, sentimen jadi yang. Astungkara, wéh. Pura baru tu. Kang Yang nggih, yang tanya nyumbang nggih, buung dadi wakil tu. Udah kedék gitu lah. Kumis lélé ngenah tu. Mula gumi Buahan, cek apa nyidang aé tu? Apa ada? Jelema ompong sing magigi? Ada. Ané ompong magigi? Ada. Pak Leni, Pak Leni. Nang mula gumi Buahan tu. Apa ada? Orang nyidang aé pura-pura suba ada, jangan dirubah bentuk, restorasi. Tuah. Bim salabim abrakadabra. Wah. Sing cocok selat témbok mabalih ada masih. Bes, padahal tegenahin ampun linggah niki, kramané bes liu tu. Lot ngigel di dalem, tabuan ngacel. Mula gumi Buahan mula. Nah, kalau di tiang aturang suksema ring semeton sareng sami niki sampun rahajeng rahina Saraswati. Semoga kecerdasan dan ilmu pengetahuan senantiasa melekat pada setiap insan yang ada. Yén pidan nang orang da mamaca Saraswati, belog nyanan sing ada. Kenapa sing bang mamaca? Karena pas Saraswati, onya lontaré mabantenan. Tapi da terus sing baca né liu lah gitu. Jumah tiangé, wah, masekep lontaré. Makedis terus, kedis, kedis. Pak, tunang lontaré. Duh, Aja Wéra. Oh, Aja Wéra. Kanti berek. Panas. Gitu, mudah, anu sira ratu ilang. Panas tu biangan gitu. Ilang pegat-pegat tu. Makanya itu lén artinya. Panas sira ratu di biangan. Wénten kocap ratu kalintang mawibawa. Jani pegat-pegat. Panas situ. Wah, wénten ayam betutu. bia, misi sambel tabia. Nah, nyén ja sing demen kena penyakit meriang. Jeg magenep dadiné karena kita salah memahami makna daripada Saraswati itu sendiri. Saraswati ini kan api? Iya. Saras, wati. Saras artinya mengalir, wati artinya wanita. Wanita itu seperti air yang mengalir, cantik, bisa berada dalam setiap ruang dan waktu. Makanya nak luh ni kan nak orangnya Saraswati, makanya sing ada nak orang nak Saraswati itu disimbolkan, padahal Sang Hyang Aji Saraswati, adi bisa nak luh. Karena nak luh ni kecil iya, mengalir. Makanya di Beji misi patung Déwi Gangga, sing ada Pak Gangga. Yén Pak Gangga ngenca patungnya. Déwi Gangga ngaba yéh. Ya, simbol tuh wanita. Makanya dalam bahasa Jawa kuno, wanita artinya luah, luah artinya luh, luh artinya yéh. Makanya nak luh nika yéh, asal bepuas nak luh pasti mayéh. Asal sing mayéh sing puas nén. Jeg bujuk, ah bener tuh, jeg semangat bapak kijo. Gitu, asal bepuas, kopi, Pak. Makanya pakai Eros. Gosok dua kali, kenyap. Ningil deh, ningil deh. Luung gamelané maprada tuh. Skesel sing manané kayu gelondongan kéto. Yai. Ukir pura tuh cagak gong. Wah, gong emas nih 25 mengkarat tuh. Nyilih tuh. Cuma nyemagong mesti idang mayah utang kalau ada tuh. Nah, kalau nak iraga di Bali, yéh tuh nak luh. Makanya setiap pura selalu ada air yang mendamaikan. Cara diki pamekas ring kayang dané miter bani madan telaga di muka sekondén ke pura pang daya otaké. Nak luh tuh simbol nih, makanya ngaé upacara gedé ngadegang Hyang Tapini nak luh. Tirta bakat nak luh. Awali dan akhiri dengan air. Di awal ngiring-ngiring melukat dumun pengelukatan tirta luh. Makanya yang pidan luh uling di gunung membah ke pasih. Luh uling di pasih menék mebet. Makanya pertemuan luh ajak luh dadi luh-luhan kesuwen-suwen kebaos loloan. Nak luh tuh. Maka itu macam-macam ngajak nak luh. Yang bercontoh ngajak kurenan tuh. Macam-macam. Surpi kada, alah. Uju bungutnya. Dan borin tuh nyalon sih sing telah tabungan ngamak. Tenang, kakek dong beliang HP sih, beliang HP. 27.600.000, iPhone 14 Pro. Cash tuh, nuk kadén cash. Tuh kan sisané nu. Sisané betelah di telas barong. Batis kukul gitu. Nu aget masih nyidang tuh mungang nak modalin gelod PKK teka mulih tuh. Pak Sengap maju nggih. Nggih, kakek tuh. Dia ngajak 400, Pak. Sareng kurenan panak 1.500 lah suaranya. Nyumbang PKK kebayang 400, 14 kan suara. Amat nyakitin tuh. Udah keras gede-gede. Tapi itulah politik, politik sudah lewat, jangan diingat lagi. Hari ini kita harus tampil lebih cantik dengan suasana pura yang luar biasa. Ida dané sareng sami niki aget. Liu naké ngelah pura mangkin mempuk dadi batu selem. Liu pang siteng koné, pang kuat koné, padahal leluhuré pidan bongaé timer di pura nih. Tapi yang koné timer misi paras tempelan, bin pidan nyekeles tempelan paras totonan, ditu waneng kayangané, butlah casné, bin iraga mupacara. Misi cawan, bin pidan ulung cawané. Padahal cenik-cenik san barong kucit adi ngedeng-ngedenang dekan. Ditu telah wanengné keles, itu bin mupacara makala pidan perubahan generasi terjadi di sini astungkara di ajeng Ida Betara niki tiang bengong begitu suud pemilihan tangkil tiang ring ajeng Betara. Beh, bengong tiang. Ngantenang purané sakadi asapuniki. Yén tiang mataken kén semeton di Buahan, sira sampun muspa wau niki angkat tangan. Ini ampun muspa. Nah, semeni meni kang lima. Nyah, takonin serem-serem dong. Nah, tiang mataken kuda misi pelinggih di Kayangan. Liu itu jawaban. Karena iraga agama milu-milu mabakti, koné mabakti. Cakupang limané cakupang. Misi ngidem bin, kedat, bet sing ngenot Betara ku bin ngidem. Mabakti, mabakti, cakupang dangan puyung-puyung. Sekar pedah, sekar pedah. Mangkin sekar warna utawi kuangen, kuangen. Api maknane? Satu sekar puyung, terus, sekar puyung, sembah puyung. Muslim Islam bungut itu. Sembah puyung adalah simbol daripada alam semesta. Eka wara ngaran luang kosong. Kosongkan pikiran sebelum kita memulai aktivitas puyung. Kaping kalih, sembah kanggen sekar, sura raditya. Karena matahari sebagai simbol daripada alam semesta yang memberikan sebuah simbol fotosintesis, terjadilah proses makanan. Yang ketiga, Ida Betara sané malinggih riki ring Kayangan duéné. Sira sané malinggih diberikan kemampuan apa? Ngujang ke pura mriki, napi kal tunas, itu harus jelas. Kal nunas sugih, né pelinggih né. Kal nunas pang ngelah keturunan, né pelinggih né. Pang nunas pang dadi pemimpin di ke depan, né pelinggih né. Yén nunas pang bisa menjadi pemimpin di masyarakat, né pelinggih né. Yén pang dadi playboy, mai lakun berguru. Mun nak setiap betara madué kewisésan masing-masing, sing ada betara nunas selamat, selamat. Kita kayak orang ini ada betara di dokter. Paling celana maca doa, peduli tiangé upacara misalnya, "Om Yang Widi, berikanlah sinar sucimu benah sudah itu. Tuntunlah kami ke jalan yang benar." Memangnya ada betara megaé di Google Map? Mesti tuntun ke jalan yang benar tuh. Makanya ané nuntun iraga gén, makanya hidup jani jak santai-santai dén, pasti celekunan dén. Milu nutug ke pura sa. Kelet macelep uling daun. Terus karuan lemen gedong gedéné. Kalajak, sengaja kalajak besangkepang désa jumah. Duni semengan ngerejang di balé banjar. Ngerejang kéngké, yu sing maan latihan, dong ngoyong di Denpasar, terus sing maan latihan, milu maseluk. Ajak papat PKK maseluk. Ané muntung-muntung gedéné latihan sing taén. Dija jang di duri terpaksa jang. Ngégol nak ke tengawan sepanan ngejang jit. Ngégol ke tengebot ping tuang jit sepanan. Wih, penuh jani ke ibu-ibu di belakang, Bu, di belakang, Bu, sengap di belakang, di belakang, Bu, di balé banjar ngigel kéné bedén pelangkiran ngigel. Mabunga mas krengseng-krengseng, tabuan isin pelangkiran. Tuh buyak kejak bunga mas samrak tabuané kaya ngerejang samrak. Mulih uli di balé banjar telah beseh bungut rejang, bacel tabuan tuh. Makanya nak iraga kadang-kadang apik iraga kenawa tetapi lupa iraga dengan kayangan. Ngiring mangkin pun madué luar biasa puniki kayangan semeton sareng sami jujur keliling di tiang Tabanan angob ngadenang sekadi puniki kita memiliki tokoh, kita memiliki masyarakat bukan karena sugih semeton di Buahan tetapi semangat persatuan dan kesatuan bakti ini luar biasa. Ay, isi musik happy betarane. Nah pancing lagae deh. Ki Pak Made Ompong niki temen tiang yang sudah pernah dikremasi dumun. Kemudian mengkremasi, nak mayah 32, mara mayah 15. Ini ulianga makanya hidup-hidup pun. Ngejengit deh, ngejengit deh. Eh, Pan Leni. Umé Ratu Basang, nano. Baju cenik. Jumah ada kasa deh. Ini serius nih, aku kasumbangan pidan ugun pilkada. Nung sih, salah. Tuh, wakat satuan yang ngelah nyamai kapuk di jelako deh, Bu. Bu. Lah. Salah nggih. Nggih. Terus nak gamel tuh bungut balik ya, gamel. Sing ngidang majalan pun. Pan Leni, Pan Leni. Péh, lakas ja. Makan malu déh. Nasiné telah. Sorohan kéné kan singgah. Mé nambah, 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 nambah. Bengong cang. Mula tolih magic jar, nasiné telah. Apa tambah? Lek sebeng mén. Nang Leni. Aduh. Wes. Bes buang, padahal panak bekelé bin manakan coba pikir. Nak to sing maprogram ya. Hubung program dah. Né madan yén Nang Leni to ejakulasi dini. Gitu. Yén ci lén, oké, ejakulasi dini ditu. Berubah payas ci, Gung. Berubah. Yang kan cang sing kéngkén payas berubah daripada nasib ci berubah to. Cang bo yakin ci menang. Cang menangis payun. Aduh, tersebar di mana-mana lakun Sengap Kompanye semut, semut. Kija lakun mulih, jani buung Sengap dadi wakil bupati. Magending nah, né cenik uling Negara to. Licin. Beli Komang Sengap, suudan beli berjuang. Jani beli suba kalah, bin limang tiban pasti kalah, menyalawi. Lah, sing to sing cang ngaé gedeg. Ané ngaé gedeg? Gung Tut Rai ngaé gedeg. Engkén? Genang cang lagu, beli sing ngidang sirep, gitu. Ketelun cang sing bules-bules. Ada di pacak kéné-kéné setruk payu. Situ. Coba kéné, mé. Persis cara cicing pug kena taplak montor, gitu. Ini semeton di Buahan. Wah, hebat panitiané, hebat. Ibu PKK. Pura ditata dengan baik karena, baik, dinata Pak Tata. Paling ini? Oh, ditata, tiang tata pura dengan baik. Pak ngané ngaé Pak Tata. Berarti Pak Tata kapah ke WC nya. Tadi gitu. Dengél pura WC sing misi. Dija nak ngaé pura misi WC. Ih, kamar mandi kan yang sing di depan. Icang tawang ci to ngenja. Iya. WC umum. Iya. Rajané. Jelema ditu ngenja, kuluk ditu ngenja. Daripada WC Pan Leni. Pintuné pintu gebyong. Mara buka byong gitu. Pinjam ide honor cang bin satak, anggon meli engsel pintun WC. Nah, Gong, nah. Nah. Man honor? Ih, mahan pada mesamas. Nah, nah, sing engkén. Tapi hebat nggak? Demen, cang. Demen, wéh, mabayah to kan demen to. Sing itu penyanggra ibu-ibu, eh. Cang demen ngayam, padahal jani odalan di désa jumah. Ongkoh nang igel masih won ati to. Adi gitu? Kok sing bayah ditu to. Dini ja igel ibu mani pana hari Senin mai SPP to krama désa jumah ulin cang ke kantor. Ini jadi bau pasti, babi. Biar bedik man suara pipis liu mah gitu. Aget wong dadi wakil bupati. Tapi sing ada ané ngidang hébatan kén ci, Ngap. Dija-dija ané dadi calon kalah, hanya ci ané ngidang ngaé karya Padudusan Agung. Bungut ci Padudusan, pura cang puun to, no. Padudusan Agung ci ngwalék pura puun to. Ya suud milih mangku. Pura puun to, pelih milih mangku to. Adi bisa. Men cang dadi ke wakil kelian adat nak soroh kebetulan pragina. Hah? Lek bendésa cangé. Ingin. Mangku di pura. Pragina né anggo masih pang patuh hitungané jak Sengap, jeg pragina arja mangkuné. Tuh, orang kebakaran. Coba kamu kudus di Méru né. Mangku bener bukin pragina to pala. Ada andus makudus di Méru. Kéto ngetarang mangku lanang tumpel teko. Cén andusé makudus, idupang selang, kecrit, mati pam di tapak. Pragina apa? Pragina arja, Mas. Arja masih. Dinelpon pemadam kebakaran masyarakat. Sigap pasti. Apa pemadam kebakaran, sopirné mantan penasar. Jero-jero mangkin tiang nyemak montor, nguing, nguing. Jadi itu bukuan lah. Ada setruk terus, boy. Tapi nu luungan jumah ci nu. Nggih. Daripada jumah cangé. Kan bongai koné arja di Batu. Bongai arja yén jumah arja bawa tuna-tuni. Yén dini soroh pragina arja to Pak Nyoman Kartono. Oh, beli mangkat. Yén di jumah cang bin bajang-bajangan, Ngap. Oh, pajangan. Karena prinsip nak jumah cang ngaé arca di bajang-bajang pang makelo anggo. Ajan. Muruk Jepang. Ah, mau yén bajang-bajang yén tuané bakné muda-muda mula otakné beda, generasi Z to beda otakné. Gending né jak 2 minggu muruk apal. Sané mangkin. Gitu, gitu model. Tapi lacur. Adi lacur. Mekén ngigel arcané balih TikTok. Ngigel arca inget, gending arcané gending TikTok. Inggih gendingan. Nami ongker, ongké, ongké, ongker, ongké, ongker. Ané Teko alit-alité, mau balik. Mau balik. Dung, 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 sahur. Ané nyaluk orang dolén masih. Beliau ngene gitu, mek pamiso. Ci nawang, ci nawang dung, dung, sahur. Nawang. Apa? Anomali itu. Anomali itu. Adik-adik tahu? Dung, dung, sahur. Ada bén anomali krokodali, krokodilo, tahu? Ané paling baru anomali, ada né baru, tahu kan? Rila lilu lila lideng. Oh, ada tuh. Ada. Pidan. Sing dawah. Si jak asal bungut tuan gitu-gitu, jenik-jenik lancar bungut gitu. Aduh, tapi yén cang jani mang ngayah sih gedeng lah timpal ini konga. Ngurah tuh. Nah, ngurah konga. Ada nang leni tapi tebesik. Nggih. Cang main nak ngalih jodoh rencana nggak. Oh, kadang tunangan. Ngalih tunangan. Gampang. Tapi cang sing nyak berguru jak ci. Ada gitu. Cang takut ngap. Jadi takut. Kau pernah gagal, tapi jangan mengajakku gagal kembali ngap. Masih ci tim sukses cang. Lemo ci lemo gagal, do ngomongang gagal hidup tu nak lengkap. Lengkap kéngkén. Pernah berhasil, pernah gagal, pernah berani mencoba, berani untuk menunda sebuah kesuksesan. Yén sing ada berani mencoba, nyén nawang cara purané. Yén sing ada berani mencoba untuk merestorasi seperti ini, ki kapan kita memiliki pura yang megah seperti ini? Oh, pidan restoran ini. Pura restorasi dibentuk, ditata dengan bentuk aslinya. Oh, nang tata pidan muka restoran, ya, tas pura. Nawang tabuan. Jemak tabuan sesep jit. Tuh, jak motor dah. Bas yén cang bas cenik jit tabuané. Apa? Nawang céléng. Nawang. Tuh bas sep-sep jit céléng. Langsung kéné céléng. Ada nyak percis. Wah, yén cang munyi buburan, cang né cerangling darma, da ja munyin céléng, munyin cicing, cicing apa takonan, Cing? Munyin cicing melén-melénan. Cicing beda munyin cicing. Iya. Makanya di Bali pidan nak ngubuh cicing, cicing paling paek dengan manusia. Adi bisa? Ngubuh kedis, taén pules jak kedis. Ngubuh siap, taén pules jak siap. Ngubuh ané madan miong, bani pules jak miong. Ngubuh cicing, bani pules jak cicing. Adi? Cicing paling paek, makanya pidan ada cicing Besakih, cicing Gunung Agung, cicing Batukaru, cicing Batur. Orang-orang yang dekat dengan Pura Batur, Besakih dan Batukaru itu disebut dengan cicing. Makanya cicing itu ada paek. Oh. Cicing itu simbol. Berarti dagang kuluk di Beringkit tuh nak uling Batukaru, uling Batur. Ya wah, ngajar nablok bener, boké gagal, ben ibu-ibu tim sukses kayak. Kira dung-dung sahur tuh bocah. Kéngkén munyin kuluké. Yén cicing tuh alarm. Alarm? Alarm cicing itu di, nyén kongkongan di apa memunyi kali kéngkén nuju dina apa beda. Contoh. Yén jani nang ngubuh cicing, bu cicing kacangan ngubuh ngongkong. Ting, ting, ting. Salingan ngungkut ngongkong pemedekesan. Ané kén madan. Cicing kacangan yang cenik tuh. Oh. Ting, ting. Banyak ben ngubuh bulldog pug ané bungut. Saling ngugut ben ngejang bungut pun sing bisa tuh. Yén cicing pidan bungutné lantang, simbol tuh corong, ngongkong beda. Bulen tuh. Yén cicing pidan tamu teka. Oh, yén kéto munyiné. Tamu, yén bos né teka. Lén. Béh, cicing cingak. Dua. Cicing cingak, itu nak berubah tekanan kata. Cicing cingak. Yén ada tamu, yén ada nak ngirim cetik bebai pepasangan sandikala munyi. Inggih. Lén munyi. Cicing cingak. Cicing cingak. Cicing cingak. Yén makana pidan nak tua ngorin dong ngoyong sandikala betén cacapan umah. Oh, denget tuh berarti. Ada satu raksasa Hiranyakasipu tidak pernah mati siang maupun malam, cara pelinggih di ajeng Surya Chandra. Surya Chandra. Simbol daripada matahari dan bulan, sing kalah peteng, sing kalah lemah, sing mati bersenjatan pandé, sing jati bersenjatan déwata. Terus? Ada awatara turun, namané madan Narasima Awatara. Narasima. Né ngematiang betén cacapan, makanya tua pidan ngoyong, da ngoyong betén cacapan. Ulung pemubung sing nasi kena. Sing nak saja, ampun-ampunan kedék, kedék jauhnya apa sih tawang nih? Seken dong. Genah to. Makanya yén cicing, yén peteng cicing munyi, yén jam tengah dasa kanti jam tengah dua, to nak ngurung liak. Kéngkén munyiné. Cicing ukur céléng ukur cocok. Yén ada nak mati kéngkén. Lén munyiné. Adi lantang. Menék di ambulan. Liwat cicing dibuka. Cicing cingap. Cek cicing cingap. Amplus khusus. Besik cicing, besik céléng, klimpit besik. Ini orang ci klimpit. Ci céléng, cang cicing, klimpit. Yén munyin céléng, eh. Munyin klimpit éngkén. Ci aja cang ngomong. Nyén orang ci klimpit. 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 Kimplit. Klimpit. Kimplit. Nyén orang ci kimplit. Sing bisa, ci. Sing nyak patuh cang jak dua mirip. Hah? Coba ngomong, Bin. Nyén orang ci kimplit. Nyén orang ci kimplit. Sing nyak, sing cocok. Adi bisa sing cocok. Patuh hobi. Maksudnya? Makanya jak telu ngigel, ci ke apa sing cocok besik, cang jak dua cocok. Maksudnya? Yé, cang taén kena Covid, panjul taén. Cang bemu winten, panjul beh. Mangku né. Oh, mangku ci jak dua? Mesti ci ben boy mangku, mangku. Campah ci. Ya, mangku, mangku kéné jangan ci, mangku nak. Mangku. Bapan cang bo mati, bapan panjul mati, bapan ci kondén. Oh. Wéh, bapan cang mati tahun 2000, wéh, totonan tanem. Bener ngomong, bapan ci bo mati. Tahun kuda? 2000 mati nanangé tanem cang kiang ko jani sing mentik-mentik. Maksud ci apa? Maksud ci ini? Nanang ci bo mati. Bo mati. Tahun kuda? Tahun 2000. Tahun 2000 mati. Bo tanem. Bo tanem. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik poloné. Bo siam. Bo sai mesiam, Bu. Sing mentik-mentik. Sing. Pelih, ci ngujang mati tanem papan ya hidup tanem. Tanem bapa banyak mentik mo. Tanem apa? Eh, kamu bertiga jangan ketawa kamu. Masa bapakku disuruh meninggal? Aku nganten kondén. Nah, sekondén nanangku meninggal, nganten ya aku yuk. Ajan to ngawag-ngawag. Ci sing dadi kéto. Adi sing. Apin nanang ciné ba mati, nanang ciné ba mati, nu ngelah nanang cang gén besik. Anggaplah nanang cang to orang. Nanang Dé Ompong ba masih. Nah, nanang cang suba masih, nanang pan. Kok nanang ci kondén? Pin pidan nanang ci mati. Ya kaya to tanem banyak mentik. Wéh, nanang cang mati po, kena pelut cang di pacebuké. Apa? Pacebuké. Facebook. Sing sut cang, lagi pis panak cang sing sut ibuké. Oh, adan Facebook, adan Facebook. Coba amore ngacin tia bapa keto cang. 5.000 nak demen bapan cang mati. Maksudné kéngkén? Onyang kéné, oké gitu ya. Nak nge-like tuh, nak nge-like sama memberikan dukungan, tuh artinya mendoakan sing nyidang ngaé amor ring acin tia. Patuh gitu artiné. Apa tawang, Cing? Berarti sing ya demen bapan cang. Demen bapannya dia. Aget cang sing dadi mangku. Wénten naé pang dadi mangku. Udah jani begumi bo ngancan kéné wénten é, bo cang bo wénten, panjul bo wénten. Cang sing bisa sombong yén sing di Buahan, yén sing di nyama Buahan, pang kuda ci mawénten. Pang telu. Panjul? Mawénten Saraswati, mawénten Tapak Gana, mawénten Dasa Guna lengkap. Men ci, Nyul? Patuh, cang senasib aja ya, cuma beda selisih ben bedik gén. Maksud? Sengap pang telu? Cang, ya cang pang pat. Nok ci. Ci pang kuda? Icang pang kutus mawénten. Ada di sini di mangku? Lacur ngap. Di lacur. Pang kutus mawénten ida gagal. Gagal. Patuh jak ya berarti. Bungut ci patuh. Bo pang kutus mawénten Ida Betara kuda sing ngenceg. Adi gitu. Bisa. Yang kena Ida Betara ngenceg, kéné terasa. Lungan sing ci metopong ci. Yén sing metopong percis cara kuluk pug potongan ci. Adi ada nak temitis jelék kéné. Memangné ci luung. Nah, ci sombong, jak dua ci mawénten bo dadi mangku, ci mawénten dadi mangku, cang mawénten sing dadi mangku, tapi cang bo dadi baléan. Serius? Uban-ubadin. Sakti berarti ciné. Wih, cang uling pidan sakti, ci taén ningeh ugan tlonarang ané ngundang-undang mokoh ling karawitan tuh cang. Kucing. Wah, ngundang liak biasa. Ngundang bupati kan sing dia teka. Ngundang liak biasa. Biasa. Tapi gis né ngundang wakil bupati gagal tuh kok teka. Karena yo gagal terus tut icang. Bén memunyi bén cepok kelepot bunga téh. Men ci bo dadi baléan kan? Baléan, ampura titiang semeton tiang sareng sami sané wénten. Dong awak ngomong di Buahan gumi tenget né, wet gumi Tabanan ada di Buahan. Sebelum ada Tabanan, Buahanlah menjadi cikal bakal daripada peradaban gumi Tabanan. Dengan macam-macam. Dong awak ci ngomong. Yén makena hujan angin di jalan ini ngacak cek hujan angin. Yén makena sukses, dini ngacak. Encang lambat mai musuh. Kok gagal baru musuh mai. Ida Betara kéné kamu terlambat nah. Langsung cak kéné keponakanku. Nah, ini kan nih. Tapi dadi baléan. Baléan, ampura semeton tiang sareng sami sané wénten keni sakit bebayi, ten tiang sesumbar dados mubat jumah titiang, alamat titiang ring Banjar Wani Keramitan. Seken nih. Seken nih, Pok. Seken. Ipuan. Udah mubat. Pepitu nak mubat. Seger. 10 mati. Nak mubat kuda. Pitu. Ané mati. 10. Bén telu. Kalang nengat dah milu mati. Gagal sih. Tuh ada gagal, yén cang sing sombong, yén cang dadi baléan biasa makidiang, cang dadi baléan bo taén dadi baléan sing taén nyemak sesari. Adi bisa gitu. Iya, cara jani ngigel jani. Hah? Cang bo ngorang jak beli patata. Pakdé, ampunang mikir magenepnya. Sing suken Pak Sengap. Daksina manten. Daksina ki, Ci. Néh, mara luung dadi pragina kok cang jelék-jelék kenehé. Daksina gén tunas pejati misi ané madan Canang Sari. Da nagih pipis. Biasa di balé daksina anggon ngeteh pis bolong, apa pis bolong tadi telung keténg, cang 11 keténg. Pis bolong. Tadi gitu. 11 keténg, pis bolong. 11 keténg itu ada simbol angka tertinggi eka dasa pepeking buana dengan segala penjuru mata angin kau bekerja, kamu akan mendapatkan hasil yang melimpah, bukan hanya dari sini saja. 11. 11 keténg tuh anggon ngeteh bukti transfer. Karo luung kenapa, Bu? Tapi seken, jani cang jujur nih, cang biar jelék, biar kéngkén, tetep cang kijo ke punia nenek, ini lima orang sini. Mang Adiah, mai, mai, mai. Ayo sini, maju, maju, maju. Jak lima, dua liu. So, nah, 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 mai, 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 mai. Jangan sandalé. So, dua, telu, empat, lima, enam, no. Baris ci nengo-nengo. Nggih. Yén bo kalah, oyong ji banci apa ya? Hadap, hadap kamu, hadap kamu. Baris, baris. Eh, mai, misi, mai. Nggak apa, senyap. Nah. Nama siapa? Namanya? Kadek Bagus. Desranta. Adéng-adéng, Dék, namanya? Bagus Pradipta. Bagus Pradipta. Kelas? Lu. Kelas lu. Namanya? I Gedé Uda Galah Udi Dana. Gedé Uda Galah Udi Dana. Panggilan, panggilan? Galang. Galang. Kelas? Kelas 6. Kelas 6. Nih, nama? Angkok bulan tadi. I Gedé Bagus Pradipta. Nah, ya udah nih. Eh? Ya udah. Enam. Sira parab Gusti. Ibu terus kami Dana. Kelas? Ibu terus kami Dana. Kelas. Kelas 6. Nama? Ada yang kedua Nanusa. Sing bisa adéngan ngotot gedé coba. Nama saya duké tiang nas. Nama saya gitu adéng-adéng. Asal bin mecat kacekuk. Nama saya Ogi. Agi. Kelas? Kelas lu. Cita-cita? Nawang. Nah, cita-cita? Nggak tahu. Kuning lah cita-cita. Cita-cita? Pro player game. Apa? Pro player game. Pro player game. Cita-cita? Begawe di kapal pesiar. Nah, dia juga kapal pakai kawan ke di beringkit apa ya? Cita-cita pasti mangku nih, pasti mangku nih. Mangku kan cita-cita kan? Mangku kan? Apa cita-cita? Sang Hyang Widi Wasa. Cita-cita Sang Hyang Widi Wasa. Amat cita-cita Sang Hyang Widi Wasa. Tapi suba nyak maju mana dia? Eh, Ngap, ané si kangen ngenyek ini yo. Tuh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Bahaya, Not. Tinggalin tegak, tinggalin tegak, tinggalin tegak. Wis kaé, Ngap. Celepang, celepang, pis, celepang, pis. Eh, bangsat, Ngap. Wis jangan léak. Tuh, baru sisanya. Ben tak éket. Iya, nganggo tuh. Ning ruang sami apa? Sing ada, sing ada. Adi bisa sengap nyemak pis sih. Nitip. Ijo nitip sih. Di tas ya. Wih, nenek no. Pasti barongé sang ngengek. Apa ngengek? Biu tuh. Ngengek. Masa biu nggak? Biu, coba aja colek. Biu. Biu tuh. Eh. Celepang, pis, celepang. Baik juang tuh. Ada unduk jelema nih di pangpet di tas raga, mara buka tas nyemak api. Ih, ada pis, Mbak. Nyemak langsung sumbangan, anggap cang adalah wahyu dari Tuhan. Karena cang yakin 20% dari penghasilan harus dikembalikan kepada masyarakat. Makudus bungut ci. Ci bares tapi pis yo begidian ci. Itulah penghasilan dompet saya hari ini. Cicing ci. Ini jangan ci pis ya. Di tas ci. Tunggu di tas cang, jang. Men resleting usak. Nah, itu sumbangan, artinya cang membantu mentransformasikan di pis itu. Bersyukurlah, Ci. Tai bersyukur nas kleng, Yen. Eh, sesama mangku tidak boleh menghujat. Marilah kita menjunjung tinggi kepemangkuan. Ci sing ngerti masalahné. Pis angon meli lengis. Wéh, Pan Déni, ci tanggung jawab. Apa ulihan? Ajak meli nasi di 50 tali kan, di kuda, Gus. Di 50, mani do ben mainan. Kanggoang jauh cepat cantok kedar masih tai patuh pengit gitu. Busan begitu megangan ya ini di pohon, halo kuangan nasi, Bu. Teko, Cang. Bapak kapuk bareng makan bareng telah nasi. Tadi kéné tamu sama-sama saro, mani duga si penguna. Eh, jani kéné nah. Engkén. Ci ba uning berita. Satu kéngkén. Nah, itu. Ingin ku tanggung jawab pesta. Mana kita dulu dicacang. Ikhlaskan. Kan gedeg pasangkayan, tam ikhlas kainin. Kéto sing ben nyatua. Gedeg pasangkayan nantem ké teras boy itu mara bener. Teras boy, tam. Nas boy. Gedeg basang bo antem ké teras boy nyén. Apa maksud ci ngomong? Hai? Ikhlaskan tuh ben sambat itu bawa sumbangan cang tuh. Ci nyumbang sing, ci nyaman pahala. Léak. Adi gedé mau nyén ci. Engsap. Engsap, engsap. Maaf, maaf. Eh, jadi pendengar berita. Itu di Kerajaan Galuh. Manpis tuh. Ci ngurus nyaman ci né. Kéné. Tak ékep no. Sebén sambat itu ikhlasang. Ikhlas, bos sedang jumlahnya no. Cang berpikir aja, Tan. Ini kena cang. Bares Betara di Puahan gitu kan. Cicing Betara bares. Cuman di dompét cang, di mana kan pipis? Sing orang aja pipis itu dong. Men resleting né usah, oh, né tasé luwung ditu, jang malu, cang. Baru buka aja makanya maaf. Oh, mana kan pipis gitu kena. Oh, ini mungkin pica. Nah, sumbangan gitu, sumbangan. Panjul lah. Ada yang Ida Betara mau Sing pica. Ada Ida Betara mau pica pis gitu. Jani kéné kapuk kal ngantén. Bunga. Masih sing bunga. Man. WA cang bawa minggu sing bales-bales. Nasib ci jelék tuh. Jani kéné, Engkén. Kemo koné kal ke Kerajaan Galuh mendak Ida Dua Agung Istri Radén Galuh. Nyén mendak né? Nah, né bu jani nak sayembara ditu, yén ada nak raja nyidang kemo, Au. Mara ketampi dadi rabi. Cang, kadung ci jak dua bonganten, cang bang tuh. Sayang pakaian raja nak kéné. Ada pakaian raja? Raja né, né. Ya, pakaian raja. Hilang pis 250. Wayah wanan kamen kadang stabilo. Te madan style in Sulawesi. Bungut in Sulawesi. Nah, nah, ikhlaskan. Cang alih pakaian, tenang. Ngoyong sini. Oh, meseh jani. Wah, bagus. Akhir payu cang nganten. Nah, 250 minyak cang ya. Cikan to sing pikir cangé. Engkén. 250 dén mayah sopir, kep satak, meli lengis sakuang. Bu, Bu. Engkén. Seken né pakaian sih, Kak. Seken. Cang punya. Ada ci urutan né, nyén. Ganti baju, buka. Mi urutan sedompong sané. Wih, Aman. Ih, aduh, ngenang, aduh, jijik. Ih, ngenang, nyonyok, nih. Adi, iraga patemuan né ada ci jijik. Saja patuh muané. Buka, buka. Ratu sing cocok kéné ci sing lakurenan. Balik né, wak, da nungging, da nungging, biasa nungging penonton. Yén raja harus masemayut. Adi cenik semayut cia. Né kan ada siap. Pantai ci nganten, Puk. Adi cenik. Wih, nyanang sih ya né, dajin. Adi caranya lo BH kan, Ci. Pasti kéné biasa ci jero BH kurang, Ci, ya. Bajuku dulu. Tak segi. Nah, anggap, boh. Ayo malu cang mayasin. Pang nyak bagus ko panci. Menang sing to. Amben songkét. Songkét apa? Songkét maprada tapi pradané anyud. Bon sipah. Makan mai mah saronang nah malu. Tali. Tali semayut adi dileng. Ini sekencang lucu. Hanya serem gamelan. Dia ngaji jak kan pulas kiat umpama. Adi di sisi semayutné. Sing nyandang saputé. Bang bagus. Adi cing, Mak. Cing, nengil kena aé. Wah, dadi raja kapah-kapah. Wah, né sing cocok raja né ngap. Dengkek nah. Raja sing ada matopong kéto, buka topongné. Né, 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 buka. Buka dulu topong. Padahal cang lah ukuran adi cenik pada déné. Cakup panglima malu nah. Apa ketunas nih? Jodoh. Adi cara bobotoh kalah. Aya jadi. Olo adi upak jani. Olo adi upak. Olo adi upak. Kéngkén to gintong, gintong, gintong. Sekenang ya. Lajang ngomong jani. Kéngkén. Mama, mama, Sinchan lapar. Mama, mama. Wah, né gamelan. Wah. Né baju Pak gambar. Titiang, titiang anak sati, titiang. Hah? Titiang, titiang. Ah, Yul. Titiang, titiang. Hai, ane, hai, ane, kemo ngalih. Saya malu aja, Yul. Alih adén dalu, adén jani. Dalu. Ayo, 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 ayo. Selem saja dulu. Wéh, mai, hijau. Onén, Jul. Onén ket meliner, Ben. Meliner. Ngap. Adén alu aja. Sing, jo, sing. Jo, sing, kanggo, sing, jo, kanggo, sing. Sakit bohong. Sing kéngkén. Demi sebuah uang. Demi sebuah wanita. Ayo, ayo, ayo.